Paul Celan, Entretien dans la montagne, traduit par John E. Jackson et André Duboucher. Ce texte a paru pour la première fois dans la revue L'Éphémère, numéro 14, été 70, soit quelques mois après le suicide du poète. Entretien dans la montagne. Un soir que le soleil, pas lui seulement, avait sombré, s'en fut alors, quitta son logis et s'en fut, le juif, fils d'un juif, et avec lui s'en fut son nom imprononçable, s'en fut et s'en va, colpinant, se fit entendre, son vin battant en main, son vin foulant la pierre. M'entends-tu? Tu m'entends? C'est moi, oui, moi et qui tu entends, que tu crois entendre, moi-même et l'autre, s'en fut alors, il fallait l'entendre, s'en fut un soir, alors que peu de choses avaient sombré, s'en fut sous les nuages, s'en fut dans l'ombre, la sienne et l'étrangère, car le juif, tu le sais bien, que possède-t-il qui lui appartienne en vérité, qui ne soit prêté, emprunté, jamais restitué. S'en fut alors et son vin de là-bas, sur la route si belle, non pareille, s'en fut comme l'Inde par la montagne, lui qu'en avait laissé vivre dans le bas, où par force il appartient dans les fonds, lui le juif sans vin et sans vin. 120, oui, de là-bas, sur la route si belle. Et qui, crois-tu, s'en vint à sa rencontre? À sa rencontre vint son cousin est issu de Germain, d'un quart de vie de juif, plus vieux, plus grand, plus gros, s'en vint alors, vint lui aussi dans l'ombre, emprunté comme de juste, qui donc, je le demande et demande, aussi vrai que Dieu aura fait de lui un juif, avec la sienne aussi. S'en vint le grand, le gros, s'en vint à la rencontre de l'autre, Grosse vint auprès de Klein, et Klein, le juif, fit taire son battant devant le battant du juif Grosse. Ainsi se tut la pierre également, et le silence régna dans la montagne où ils allaient, lui-même et celui-là. Le silence alors se fit tout entier, là-haut le silence dans la montagne. Mais le silence ne dura guère, car lorsque survient un juif qui en rencontre un autre, son étau fait du silence, même dans la montagne. Car le juif et la nature, cela fait d'eux, de tout temps et même aujourd'hui, même ici. Là donc ils se tiennent dressés, cousins issus de Germain, sur la gauche fleurit le Tagan, fleuri, sauvage, fleuri comme nulle part, et sur la droite se dresse la campanule réponse, et Dianthus superbus, l'œillet splendide, se dresse non loin de là, mais à eux, cousins issus de Germain, il manque vers Dieu en reflux la plainte des yeux. Non, à la vérité, qu'il ne possède des yeux, mais là devant, un voile est suspendu, devant, non pas en retrait, un voile qui bouge. À peine une image a-t-elle fait irruption qu'elle demeure suspendue dans la trame, et un fil est en place déjà, qui de lui-même se tisse là, alentour, se tisse alentour de l'image, le fil d'un voile. De lui-même se tisse autour de l'image alentour, avec lui procrée un enfant, moitié image et moitié voile. Pauvre Martagan, pauvre campanule réponse, les voici, cousins issus de Germain, debout sur une route, debout dans la montagne, le battant fait silence, la pierre fait silence, et le silence n'est pas un silence, pas une parole n'y est tue, et pas une phrase, c'est là une pause sans plus, c'est une parole en défaut, c'est une place vacante, tu vois toutes les syllabes alentour dressées. Langue,
sont-ils, et bouche l'un et l'autre comme devant, et dans leurs yeux le voile est suspendu, et vous, pauvres de vous, vous n'êtes pas debout, vous n'êtes pas en fleurs, en juillet, et juillet n'est pas juillet. Quelle démangeaison de parler, au point d'en avoir à cette heure même, comme la langue incertaine, comme les dents se pressent, et que la lèvre s'arrondit peu, chose encore à se dire. Bon, qu'il parle donc. Tu es venu de loin, venu jusqu'ici, venu, oui, je suis venu comme toi, je sais, tu sais et tu vois, ici la terre s'est plissée dans le haut, s'est plissée une fois et deux fois et trois fois, et s'est ouverte au milieu, et au milieu il y a de l'eau, et l'eau est verte, et le vert est blanc, et le blanc vient de plus haut encore, vient des glaciers, cela on pourrait, oui, on ne doit pas le dire, ces paroles-là d'une langue en usage ici, le vert avec le blanc dedans, une langue pas pour toi et pas pour moi, car je le demande, pour qui donc est-elle conçue? La terre, ce n'est pas pour toi, dis-je, qu'elle est conçue et pas pour moi, une langue de toujours, sans je et sans toi, rien que lui, rien que ça, comprends-tu? Elle, simplement, et c'est tout. Je comprends, oui, je comprends. Je suis venu de loin, oui, je suis venu comme toi. Je sais, tu sais, et veux me questionner? Et tout de même te voilà tout de même venu jusqu'ici. Et pourquoi en vue de quoi? Pourquoi en vue de quoi? Parce qu'il aura fallu peut-être que je parle avec quelqu'un, avec moi ou avec toi, fallu que de ma bouche même je parle, et ma langue, pas de mon bâton seulement, car à qui s'adresse-t-il le bâton? Il s'adresse à la pierre, et la pierre à qui s'adresse-t-elle? À qui, cousin issu de Germain, pourrait-elle s'adresser? Elle ne converse pas, elle parle. Et qui parle, cousin, ne converse avec personne. Il parle, car personne ne l'entend, personne et personne. Et alors il parle, lui, et pas sa bouche, pas sa langue, lui-même et lui seul. Tu m'entends? Tu m'entends, dit-il. Je sais, Germain, je sais. Tu m'entends, dit-il, je suis là, je suis là, je suis ici, je suis venu. Venu avec mon bâton, moi et pas un autre, moi et pas lui, moi avec mon heure imméritée, moi que chose aura heurté, moi que rien n'aura heurté, moi avec ma mémoire, moi faible de mémoire, moi, dit-il, tu m'entends, dit-il, et tu m'entends, oui, tu m'entends, voilà qui ne dit rien, qui ne répond pas, car tu m'entends, cela est un avec les glaciers, un qui s'est plissé trois fois, et pas pour les hommes, le vert et blanc là-bas, qui avec le martagan, qui avec la campanule réponse. Mais moi, Germain, moi qui me tiens là, sur cette route ici, où je ne n'appartiens pas, en ce jour, en cette heure, alors qu'il a sombré, lui et sa lumière, moi ici en compagnie de l'ombre, la mienne et l'étrangère, moi qui puis te dire, sur la pierre j'ai reposé en ces temps-là, tu sais, sur les lames de la pierre. Et auprès de moi, eux ont reposé les autres, tels que moi, les autres qui autrement que moi étaient et semblables, tout à fait cousins germains. Et là, gisant, ils demeuraient et dormaient et ne dormaient pas, et ils rêvaient et ne rêvaient pas, et ils ne m'aimaient pas, et moi-même je ne les aimais pas, car je n'étais qu'un, et qui est un seul. Comment l'aimer? Ils étaient nombreux, plus encore que ceux qui, à l'entour de moi, demeuraient gisants, et tous, comment les aimer tant qu'ils sont à toi, je ne veux pas le taire, je ne les aimais pas, eux qui ne pouvaient pas m'aimer. J'aimais la bougie qui brûlait à gauche dans le coin, je l'aimais parce qu'elle se consumait, elle, car elle c'était sa bougie que lui, le père de nos mères, avait allumée, parce que ce soir-là, un jour commença précisément, un jour qui était le septième auquel le premier devait succéder, le septième, pas le dernier, ce n'est pas elle, cousin, que j'aimais la voir se consumer, et sais-tu, je n'ai plus rien aimé depuis. Rien, non,
ou cela peut-être, qui allait se consumant là comme une bougie, en ce jour, le septième et non le dernier non, puisqu'ici me revoilà en effet sur cette route si belle, dit-on, me voici en effet près du Martagan, près de la campanule, et à 100 pas d'ici, là-haut, où je puis me porter, s'en va le mélèze jusqu'à Parole, je le vois, oui, je le vois et ne le vois pas, et mon battant, lui qui a parlé à la pierre, et mon battant, voilà qu'il se tait, à présent, et la pierre, dis-tu, elle parle, elle, et dans mon œil, voilà qui est tiré, ce voile qui bouge, que sont tirés ces voiles qui bougent, et l'un d'eux, tu l'as soulevé déjà, et le second à présent est tiré, et l'étoile, car déjà la voici au-dessus de la montagne là-haut, lorsqu'elle voudra y entrer, à elle, il lui faudra se marier, et bientôt cesser d'être soi, mais moitié voile et moitié astre, et je sais, Germain, je t'ai rencontré ici et ensemble avons parlé beaucoup, et ces plissements au loin, ce n'est pas pour les hommes qu'ils se font et pas pour nous qui sommes partis et nous sommes l'un l'autre rencontrés, nous ici au-dessus de l'étoile, nous juifs venus ici comme l'un à travers la montagne, toi grosse et moi klein, le petit et le grand, toi le bavard et moi le bavard, nous avec nos bâtons, nous avec nos noms imprononçables, nous avec notre ambre, la nature et l'étrangère, toi ici et moi ici. Moi ici, moi. Moi qui tout cela à toi puis le dire, moi qui aurais pu le dire, qui ne le dis pas et qui ne te l'ai pas dit, moi avec le martagan à ma gauche, moi avec la campanule, moi avec ce qui s'est consumé, avec cette bougie, moi avec le jour, moi ici et moi là-bas, moi en compagnie peut-être aujourd'hui de l'amour de ceux qui ne sont pas aimés, moi sur ce chemin ici, menant à moi dans le haut.